Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan. Jangan nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Kamu besan baru pada sampai. Tukang jamu bawa selampe. Gua kedongdong di pinggir batu. Oh, jadi ini tamu baru pada sampai. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Enak aja lu kata gue pembantu lu. Bang, kayu gelondongan, kayu cindane, pagernya kawat, tiangnya besi. Gue kagak mau tahu nih rombongan datang dari mana mau kemana lewat tempat juragan gue. Kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung juragan abang pakai kudu permisi. Permisi, Bang. Bang, orang tua ibarat keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hatinya. Maksud lu? Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, soal terima soal gampang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau lu udah niat datang kemari, gue pengen tahu apa yang maksud dan tujuannya. Oh, jadi lu belum tahu maksud dan tujuannya kemari? Eh, bukannya juragan mau nyari kontrakan di depan? Eh, buset, masalah kontrakan juragan gua 50 pintu belakang rumahnya. Orang kaya juragan. Orang kaya Kontrakan juragan lu. Punya tetangganya. Kalau bukan kelapa puan kagak bakal saya petik buah kenari. Eh, kalau bukan lantaran perempuan nih, satu rombongan kagak bakal sampai mari. Lantaran apaan, Bang? Lantaran perempuan. Bang, di sini perempuan banyak, banyak perempuan mana yang lu cari? Ya udah dandanin. Siapa namanya? Oh, emang gua kawin. Tanya PH. Siapa, Bang, namanya, Bang? Oh, Irma. Oh, Irma. Oh, Irma. Bang, asal lu tahu di sini yang namanya Neng Irma ada dua. Neng Irma yang udah didandanin apa lagi dagang gado-gado di depan lo? Eh, bukan. Yang udah pasti didandanin. Bang. Anaknya siapa? Lu nanya ngkongnya gua gamparin lu. Tanya PH. Anaknya siapa, Bang? Baba Idris. Waduh, anak juragan gue. Lah, Lu betul. tahu aja, Bang, dia primadona di kampung sini. Bang, burung nuri terbang di atas awan terbangnya tinggi susah ditangkap. Lu datang jauh-jauh kemari cuma nyari Neng Irma, emang di kampung abang kagak ada yang cakep. Bang, bukan masalah di kampungnya Bang ini kagak ada yang cakep. Perawan ngebadak di kampung ini. Apa kagak lu kawinin? Babanya pesen kagak boleh kawin satu kampung. Oh, dipesenin sama bapaknya. Eh, Fahrul, lu kagak boleh kawin satu kampung lantaran kedeketan. Lantaran kebanyakan satu lagi diurus PA. Oh iya, sekampung banyak kan iya. Lu pakai nanya lagi. Berarti lu kagak salah ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang rusak dalam pintunya. Kagak salah abang Fahrul datang rombongan kemari tapi sayang tuh Neng Irma udah ada yang punya. Balik lu. Ada yang punya. Ada yang punya. Siapa yang punya? Gue yang punya tukang cendol, mendingan balik itu suruh Bukan makan lu. tukang cendol. Bang, bagaimana? Neng Irma udah ada yang punya. Apa kita balik kawin sama Mbak Warteg? Ganti aja lu. Terusin juragan gua bilang. Terusin bang, truk cuk kuburan Cina, kuburan Islam juragan saya ngajiin. Eh, biar kata itu perempuan datang punya ini juragan saya nangis-nangis minta dijadiin. Balik. Entar malam balik, sekarang balik asal rombongan gua boleh. Bang, masuk sini nggak sembarang masuk, ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Nih gua punya palang pintu tetep pengen ngizinin abang Fahrul masuk sebelum abang penuhin persyaratannya. Oh, jadi mau dapetin perawan sini kudu pakai syarat. Jadi hansip pakai syarat tolol. Kenapa pakai tol PA? Tolol tolol gue PA. PA. Pakai syarat, Bang. Oh, jadi pakai syarat. Pakai syarat. Baiklah kalau begitu, nih lu lihat gua punya yang namanya palang pintu. Ke palang pintu. Tunjukin. Berapa? Oh, ini yang gedenya dah. Nggak nanggung Bang, punya tanah taruhan sapi, barang basah habis minta kalau belum Masuk tuh. sempurna nggak orang selipi kalau belum bisa main pukul. Tin, Bang. Go, Bang. Wah, kalau begitu gue juga ada. Ayo kasih tahu. Bang, Awal lu pakai yang aja begini tadi. Tadi begini paling depan. Begini aja. Ayo, ayo. Ya, ayo. Wah, emang urusan gue ini. Emang iya bayaran kan jadian lu. Aduh, ada PA. Urusan gue udah. Contohin. Gue pegang jimat gue. Mak lu nelpon nggak nih? Iya, tuh mami. Bukan ibu, mami namanya. Iya. Eh, lu pengen dengerin, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu aja nama juara ini gua sedikit, gua buka permainan. Wes, ah, sedikit gua jatuh. Wes, wes. Pukul. Aspalnya sakit banget. Coba aja lu ketik. Kalau kata tanggung. Lawan, eh, mana gua jangan di mana lawan gua. Lawan. Mana? Biar gue lagi yang turun tangan aja, Bang. Oh, lu Gimana iya. lagi jago-jagoannya? Gue, Bang. Yah, ini jagoan kecil banget kayak keperalon lu Cika. Sembarang lu. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Lu punya mulut kan? Ya punya. Lu tanya aja sendiri. Eh sini lu. Apaan? Juragan siapa? Bukan gue. Kenapa pegang suruh nanya, bego? Kan bayaran gedean lu pai. Kok sama-sama dibayar, PA? Ngapain juragan lu? Duduk bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu jauh-jauh pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gua tebang. Dihambal. Hambalnya gua golong. Di ubin. Upinnya gua geragotin. Kayak rayap. Ya emang gua lapar. Di mana lu? Di atas genteng. Gentengnya gua rubuhin. Asal ngikut aja lu ih. Biarin suka-suka gue. Terus gimana? Eh, di Jakarta tempatnya macet, Iya. lahan kosong di daerah Celincing. Eh, gue liatin muka juragan lu pucat, pasti dia lagi nahan kencing. Eh. Iya emang bener apa kata lu. Nah, masa lu biar kelinci? Jelas. Bang habis ini taruh dalam. Maksudnya? Juragan gue pucat bukan lagi nangkep, tapi lagi nyiapin tenaga buat ntar malam. Ya Allah. Lu kecil-kecil sotoan tenaga, Ji. Tenaga apaan, Ji? Gua tamparin lu. Main, I. Main apaan? Oh, udah. Sembarangan lu. Eh, I, kerukut kampung dulu nih. Iya. Kenapa merah lu sama gua? Ya, maksudnya? Aturan takut jadi berani lantaran di sini ada bapak gua. Mana bapak lu? Bapak lu di rumah. Sembarangan lu. Ah, emang benar apa kata lu kerukut kampung Seruni? Anak Palmerah main di dalam WC. Terus aturan takut jadi berani. Lihat jawara badannya ke orang TBC. Ya, sembarang. Ya TBC TBC gini ada singkatannya, I. Hah? TBC apa singkatannya? Ya, ada lah. Sekarang gue mau tanya sama lu. Iya. TBC, TBC, Y-nya apaan? Terlalu manis untuk dilupakan. Ya. B-nya? Bolehkah aku memelukmu? C-nya? Luka kita berdua telah tertulis di kata cinta. Ya. Gue main sama lu lama-lama gila, Ji. Ini kita jangan main kekerasan dah. Kita main pinteran aja di sini. Ngajakin ke main pinteran. Ya jelas. Apaan kepinteran lu? Sekarang gue mau tanya sama lu. Iya. Monyet-monyet apa yang palanya dua? Monyet-monyet apa yang palanya dua? Ya, iya. Dari dulu monyet nggak ada yang palanya dua, Pak I. Ya, bego ada. Monyet palanya satu doang. Ya dua ada. Monyet apa palanya dua? Monyet ngumpet. Oh, monyet ngumpet. Ya kan bawahnya lu ngintip. Ya, Lu gimana lu? gimana jadi? Udah ini jangan pakai lama-lama dah. Ya bang duit jiko pasang dadu pukul tong tong ke cerme. Di hardo jago pengen diaduk tak tonton rame-rame. Dua, tiga, Aduh, ngapain kemari? Ini nafsuan bang. Kan nggak ada Bang Kiki lu. Mana mulutnya bawa sarden. Baik pukul. Mana itu? Oh, nih, dah. Waduh. Dendam pribadi kayaknya nih. Ini hari biar gede-gedenya yang turun tangan mana lagi jago-jagonya. Yang subur nih. Hei, Oh, lihat tuh, no. gue kayak orang bego dari demi alum. Ketawa-tawa lu. Ah. Apa lu? Lebih baik kasih masuk Bang Alung buat duduk nikah. Apaan? Pengen gedean. Lu yang nyuruh bego. Apaan lu bilang? Muka gue merah bego. Apaan? Kasih masuk Bang Alung buat duduk nikah. Kagak bisa begitu Ya, aja. terus maunya bagaimana ini? Ya lu ngomong-ngomong nikah tahu gak arti nikah? Ya gua orang sekolahan jelas tahu artinya nikah. Sekolahan mana? NIKAH. Ya gue tahu. Ini apaan? Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. Ya I Ikatan suami istri. K Keluarga sakinah mawadah warahmah. A-nya apaan? Antara doa dan air mata selalu tercurah. Terakhir A apaan? Ah, nanya mulu. Sakit bego. Lu nanya lu nambah sini gigi gue sakit. Udah kamu mulu deh bang motor. Emang begitu. Terus maunya bagaimana nih hari? Lu baru begitu bangga. Mamenya sekolah. Gue sekolah, gue kuliah. Eh, Orang-orang S3 gue S4. S4. Yang satu gue belum bayar. Tahu lu. Gue kuliah, men. Lu kuliah di mana? WNJ. WNJ apaan? WNJ. Universitas Jakarta. Jackmania. Pakai nanya lu. Juragan gue Bang Alung di UGM. UGM apaan? Universitas Gendong Monyet. Bego bangga banget. Lu lagi. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, penghulu udah mau datang. Beli tes tumbuhnya itu Hah? dipasang buat penerang. Apaan? Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal menang. Wah, Sakit kan? Sakit. Pasang kebo-kebo lu. Ayo jadi. Ya udah ayo. Hah, Ih, tuh, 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 nih, tuh, nih, hah, eh, tuh, nih. bat, apa sih ya? Janjinya ngosrek PA. Lu kan latihan ngosrek. Ngapain di pantat gua sakit. Pantat gua sakit. Mana tengah bisul lagi. Bego. Kawan ada bisulnya. Oh begitu. Lu yang pukul. Ya udah. Wah, nih. Ah, betul. Nih, Ah, nih. Tut, ah. Terus maunya gimana? Tuh, tut. Ayo. Ah, kaku. Gua cepet banget. Gua digampangin mulu capek. Ayo lu maju. Kenapa? Lu. Oh, lu masih nantengin gua. Ya terus maunya gimana? Lu bilangin tangan lu cari perawan di kampung yang lain. Oh, gila. Oh, lu tetap mau bikin runyam. Cepetan ngomongnya lama lu. Kenapa logat-logat gua begini? Terus maunya Lu bagaimana? tau siapa gua? Siapa lu? Lu kenalin nama gua Kiran. Ya terus. Adapun si Kiran manusia kagak punya pikiran. Gila. Di depan Kiran kau ngomong jangan sembarangan, jangan sesumbaran. Ah. Kalau si Kiran udah bergebrak ini satu ruangan bisa membrak mauran. Oh begitu. Ya begitu emang. Ya terus maunya bagaimana? Gimana jadi gua? Gimana jadi? Iya. Orang hitam tanah abang tempel koyok. Apaan tuh? Apaan? Hitam kayak apaan? Gua juga tahu abang hitam-hitam. Ungu kulitnya emang. Berantem ayo. Wes. Ayo. Tuh. Hah. Kok tadi sih gua nih? Salah pokok. Lanjutin Bang Alung. Lanjutin jangan malu-maluin. Bang Alung selalu udah latihan sama gua. Ayo mana Bang Alung? Lanjutin. Ayo Bang Alung. Lanjutin Bang Alung. Ayo Bang Alung. Udah enggak apa-apa. Biar capek-capek sekalian ntar malam. Nah, jadi nggak sia-sia. Kalau Bang Alung kagak turun di hari, ani batalin nih semua. Balik selipi. Lu kagak dibayar. Oh iya. Kita dong, PA. Gimana Bang Alung? Ayo Bang. Bas. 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 Eh, jangan main golok, udah mau bulan madu, tolol. Kemutin, kemutin, ayo. Bas. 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 Udah tuh, ya kan nggak sia-sia punya mantu orang selipi. Bisa main silat. Masih ada gue, Bang. Ya, terus Nah, gue yang mana aja jadi gitu. Diem aja kan. Yang maksa. Sakit. Cak. Cak. Sakit, PA. Paling beneran. PA. Latihan nyamar beneran. Latihan pelan. Latihan pelan. Di sini kenceng. Kenceng. Dendam pribadi kali lu. Bang, jangan pakai lama-lama, pantun udah banyak. Maksud lu? Bekelahi juga udah. Lah ayo. Berarti bener kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjata cuma belati. Ini hari laksana dua jago mau diadu kita tonton siapa yang bakal mati. Bas! Bas, bas, bas. Ah, tenang, gue dibayar beneran nih. Gua juga dibayar pakai duit beneran. Bas, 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 bas. Nah, Nah, ini enak. eh, jangan dikenangin. Lu kata gue topeng punya. Lagunya ganti dong lagunya. Ganti lagunya. Lagu apaan? Bisa Sapian. Yang gimana? Jelek banget. Gitu tadi sampai mana? Sampai di sini. Bas, nih, bas, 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 bas. Ada. Ada. Enak banget gua ini. Pelan-pelan, tadi. Hah? Pelan-pelan. Lagu diajarin sama lu semalam begitu. Ayo. Bas, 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 bas. Bangunin. Kenapa lu? Bisulan. Bas, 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 bas. Jangan tuh adanya Bang Kiki pegang. Bisa masuk TV ya? Masuk TV nih. Dia masuk TV. Mama. Mama kalau samperin. Bas, bas, bas. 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 Tak. Bas. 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 Apa anak yatim tolong. Ngomong apaan tuh nanti Bang Ali? Lu ngomong apaan? Anak yatim lu banting kenceng banget. Anak yatim, bapak lu sama bapak gua sama, PA. Jangan bilang-bilang kalau ada kakak. Bagaimana Bang? Apa masih ada syarat lagi? Bang, kapan lu tahu orang mati kudu disolatin, jangan lupa lu kirimin doa. Syarat yang pertama udah abang penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Beda Bang kalau begitu. Langsung aja dengerin. Ikut saya, Bang, ikut saya. Dari belakang, Tat.